berantakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat kemanusiaan dimanapun berada, alhamdulillah wa syukurillah pada kesempatan malam hari ini Al-Fakir ditemani Bang Wilman mewakili DPD Hilal Merah Indonesia Provinsi NTB mau meluncur ke lokasi yang terkena dampak angin puting beliung di Dompu. Ini kita udah siap-siap, udah mau berangkat malam hari ini. Logistik yang kita bawa lumayan cukup seperti pakaian, selimut, terpal, bahan pokok makanan dan lain sebagainya. Alhamdulillah kurang lebih sekitar 8 jam ya Bang, 8 jam kita perjalanan ke Dompu. 12 jam. 12 jam kita perjalanan ke Dompu. Sekian info dari Al-Fakir. Maaf apabila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, akhirnya kita sampai di Kecamatan Manggalewa, Kabupaten Dompu. Setelah melewati perjalanan dari Mataram, Lombok kurang lebih 12-13 jam. Alhamdulillah. Yang barusan terjadi angin besar yang meluluhlantahkan SMA N2 Manggalewa. Tuh kita lihat ini yang terjadi. Di sana banyak seng-seng yang terbang. Ini sampai lulu lantah. Ini kayu yang datang dari atas langsung tembus ini. Ya, hancur semua. Masya Allah. Yang paling parah ini. Nah, di bawah sana pada seng yang luar biasa sekali. Masya Allah. Nah, semua dua sudah hancur. Hancur berantakan. Dia lagi di bagian belakang. Kita lihat di bagian belakang ini. Ini bisa, Masya Allah. Sudah nggak ada atapnya ini. Udah hancur sampai jatuh ke bawah sini. Masya Allah. Hade meteran. Hade ti bumi. Sore. Ya. Sekarang kami berada di Dusun Bujur, Desa Lancijaya, Kecamatan Manggalewa, Kabupaten Dompu. Ya, ini salah satu rumah yang terdampak dari angin puting beliung, bencana angin puting beliung kemarin sekitar pukul 2 ya, siang hari. Lumayan berat. Jadi di sini ada seputaran 30 lebih rumah rusak parah
dan ada ratusan rumah rusak sedang. Kategori rumah rusak sedang itu atapnya terbalik, jadi atapnya udah nggak ada atap, jadi tidak layak untuk dihuni. Ya, jadi sementara mereka membutuhkan terpal, baju hangat, terus selimut dan logistik makanan. Ya, insya Allah kami membawa sedikit dari hal-hal tersebut yang dibutuhkan, insya Allah berguna bagi masyarakat. Ya, seperti yang nampak di layar kaca Anda, banyak sekali yang terkena dampak. Ini salah satunya profil rumah yang terkena dampak daripada angin puting beliung tersebut. Inilah prosesi penurunan logistik di posko tanggap darurat penanggulangan bencana angin puting beliung Desa Lanci Jaya. Logistik yang kita bawa berupa terpal, selimut, pakaian, air mineral, beras. Alhamdulillah kita disambut baik oleh masyarakat Desa Lanci Jaya. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Angin puting beliung ini terjadi pada saat kapan ini, Pak? Ya, jadi sedikit kami sampaikan bahwa terjadinya angin puting beliung ini sekitar jam 2 siang. Ya, pada awal datangnya puting beliung ini jadi datang secara tiba-tiba, jadi tidak ada tanda-tanda apapun selain daripada intensitas hujan yang begitu besar. Apa harapan terbesar untuk para donatur yang ingin membantu warga sekitar sini, Pak? Jadi harapan donatur ataupun warga di sini ya bagaimana secepatnya dari dari pemerintah, dari beberapa elemen untuk bisa membantu. Yang pertama memenuhi kebutuhan-kebutuhan pokok yang ada di masyarakat sini yang terkena dampak. Kemudian yang kedua membantu untuk membersihkan puing-puing rumah yang sudah roboh rata dengan tanah ini. Dan kami juga dari masyarakat sini terima kasih atas bantuan yang disalurkan kepada kami, dan kami sangat berharap bantuan-bantuan dari pihak manapun untuk saat ini. Ada sekitar berapa untuk kerusakan rumah sedang, rumah ringan dan berat, Pak? Untuk data sementara, karena memang kita sudah membentuk tim tapi kita belum turun di survei lokasi, terdata sementara itu ada 173 rumah yang rusak. Rusak total? Ya, rusak total ya. Oke. Oke, demikian laporan dari salah satu perwakilan tokoh masyarakat sekitar sini. Ya, harapan terbesar masyarakat sini untuk para donatur, para dermawan yang ingin membantu daripada saudara-saudara kita yang di sini. Sekali lagi pertanyaan, apa aktivitas kebanyakan dari warga sekitar sini, Pak? Ya, jadi aktivitas yang dilakukan oleh masyarakat di sini kebanyakan dari peternak dan pertani. Nah. Jadi kalau musim kemarau begini kebanyakan masyarakat ya hanya kerja kebanyakan serabutan gitu, Pak. Serabutan. Ya. Oke. Demikian info dari Al Fakir dari Dompu. Al Fakir melaporkan.